សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយអូខេថ្ងៃនេះខ្ញុំអត់មានអីច្រើនទេខ្ញុំចង់បង្ហាញចំណេះដឹងខ្លះៗទៅលើការបង្កើតអាក់អូខេបង្កើតអាក់ទី1ទី1យើងបង្កើតអាក់ដើម្បីអីដើម្បីដឹងថាអាក់ពីអាក់ណាទៅអាក់ណាពីអាក់ណាទៅអាក់ណាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងដោយរបៀបនេះឥឡូវខ្ញុំធ្វើជាគំរូទុកឲ្យមើលដូចជាអាក់នេះអញ្ចឹងអញ្ចឹងដូចជាអានេះអញ្ចឹងយើងយកថាយកវាតាកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងន័យថាកម្លៀតពីអានេះមកអានេះប្រវែងប្រមាណអញ្ចឹងយើងតាំងវាយើងតាំងវាអាហ្នឹងអាយ៉ាងទៅអានេះអា B អញ្ចឹងទៅអានេះអា C អញ្ចឹងទៅអូខេដើម្បីបង្កើតវាងាយស្រួលហើយយើងយកវាមកប្រើហ្នឹងគឺខ្ញុំប្រើវាបានរហូតហ្មងយើងមិនចាំបាច់គូម្ដងហើយម្ដងទៀតអូខេថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំបរៀនបងប្អូនតទៅជាមួយនឹងការបង្កើតអាហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបង្កើតទាំងអស់គ្នាអឺជាដំបូងយើងបង្កើតអាហ្នឹងយើងខមមិនពាក្យថាអសស៊ីបន្តមកទៀតយើងខមមិនអសស៊ីហើយយើងคลิกមួយយើងជួយអសឌី Inter បន្តមកទៀតបងប្អូនចង់យកកម្មប្រមាណថាខ្ញុំយក5 26ហើយថាខ្ញុំចេះដាក់ទៅមិនសំខាន់ទេចង់យកប៉ុណ្ណាយើងឲ្យខ្ញុំយកប៉ុណ្ណឹង526ឬបងប្អូនយក500ឬយកធំជាងហ្នឹងតូចជាងហ្នឹងក៏មិនសំខាន់ដែរអូខេយកកន្លែងហ្នឹងបន្តមកទៀតខ្ញុំធ្វើបែបហ្នឹងហើយតែខ្ញុំគួរធ្វើបែបណាទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំ offset offset ចូលប៉ុន្មាន offset ចូល50អញ្ចឹង offset ចូល50បន្តពី offset ចូល50ហើយខ្ញុំគូឡាញមួយអញ្ចឹងគូឡាញវិញខ្ញុំគូឡាញតពីខាងនេះមកដល់ខាងនេះគឺ200ខ្ញុំចង់ដាក់250 300ក៏មិនសំខាន់ដែរឬក៏សំខាន់ខ្ញុំមើលទៅឲ្យស្អាតបងអូនយល់សំខាន់ខ្ញុំមើលទៅឲ្យស្អាតឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំលុបចោលសំបីតអល់ហើយខ្ញុំចុច key and buy ខ្ញុំចុចកន្លែងនេះអញ្ចឹងខ្ញុំយកមកខ្ញុំយក250វាប្រវែងប៉ុណ្ណឹងអូខេបន្តទៀតខ្ញុំមានរើវាអញ្ចឹងខ្ញុំមានរើវាខ្ញុំ select color នេះខ្ញុំទីមកក្រោមអូខេបន្តទៀតដូចគ្នាអញ្ចឹងអានេះខ្ញុំយក250ដែរ250អូខេខ្ញុំយកខ្ញុំមានរើវាបន្តទៀតខ្ញុំ click ចំណុចកណ្ដាលហ្នឹងខ្ញុំទីមកខាងនេះមកអញ្ចឹងជាការ select យកពី channel អូខេបងប្អូនយល់អូខេអញ្ចឹងបានប៉ុណ្ណឹងហើយឥឡូវយើងគួរធ្វើមួយទៀតអញ្ចឹងយើងបានប៉ុណ្ណឹងហើយយើងត្រូវបង្កើតអសនេះយើងចង់បានអសនេះឃើញខ្ញុំប្រឡោះវិញទៅវាជាប់ចឹងស្រាប់ហ្មងវាអត់មានលោតញ៉ៃញ៉ៃទេឃើញទេខ្ញុំធ្វើបែបហ្នឹងគឺងាយស្រួលមកខ្ញុំចង់ទាញខ្ញុំចង់ធ្វើមកក៏បានដែរអាហ្នឹងគឺធ្វើរបៀបហ្នឹងចឹងដែរអញ្ចឹងយើងចុចពាក្យថាធីមានថាប្រតិចអញ្ចឹងយើងបង្កើតអសអញ្ចឹងខ្ញុំវាយអសធីទៅ Enter យើងគាត់តែ click ពីមួយយើងទាញតែប៉ុណ្្នេះមកទាញមកមុំហ្នឹងទៅហើយបន្តមកទៀតយើងយកអសអេខ្ញុំបង្កើតមួយវាអសអេហើយយើងយកកន្លែងនេះគឺ250បងប្អូនយើងយក250ជា Enter មកInter យើងគាត់តែ click ទៅលើហ្នឹងទៅវាបានហើយ250អញ្ចឹងទំហំទំហំនៃអសហ្នឹងគឺខ្ញុំយក250អូខេទំហំអសខ្ញុំយក250បន្តមកទៀតខ្ញុំ move វាអញ្ចឹងខ្ញុំ move វាដាក់ណាខ្ញុំចុច key M8 ដោះចាខ្ញុំទុកខ្ញុំដាក់វានៅកណ្ដាលខ្ញុំយកវាដាក់នៅកណ្ដាលអូខេបងខ្ញុំសំខាន់ខ្ញុំដាក់វានៅកណ្ដាលមើលទៅរឿងសំទៅបានហើយគឺយកវា move Enter click វាអូខេខ្ញុំស្អាតអូខេបន្តទៅទៀតបានប៉ុណ្ណឹងហើយអូខេបានខ្ញុំ click វាប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំទាញវាឲ្យមើលដល់សំណាអូខេបានប៉ុណ្ណឹងហើយបន្តខ្ញុំ select លើវាទាំងអស់ខ្ញុំចុចពាក្យថាជាន់អូខេជាន់មួយអញ្ចឹងខ្ញុំជាន់វាហើយខ្ញុំត្រូវធ្វើមួយទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវតែ block វាឬក៏យើងកុំអា block ក៏បានដែរយើង comment ពាក្យថាយើង click ទៅលើអក្សរបន្តមកទៀតយើងបាយពាក្យថាអសធី2ដងវាចេញមកនេះ comment ហ្នឹងយើង click ទៅលើវាអូខេយើងបានវាចេញមកបែបហ្នឹងអញ្ចឹងវាចេញមកបែបហ្នឹងតើយើងគួរធ្វើរបៀបមិនអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់វាថាអក្សរ A កន្លែងនេះខ្ញុំវាយវាថា Enter អានេះខ្ញុំដាក់វា AA កន្លែងនេះខ្ញុំយក Center ចំចំណុចកណ្ដាលឬក៏យើងយកត្រូវយើងយក Center យក Center ទៅបន្តទៀតកន្លែងនេះខ្ញុំយក250អញ្ចឹងថិចកន្លែងនេះខ្ញុំយក250សំភុំនៃអក្សរហ្នឹងខ្ញុំคลิกទៅលើវាអូខេឃើញទេពីមកហើយនេះអញ្ចឹងពីមកខ្ញុំយកទុកនឹងចោលសិនអូខេខ្ញុំទុកកន្លែងចោលសិនថានេះខ្ញុំលុបវាចោលទៅហើយខ្ញុំលុបវាចោលហើយអានេះខ្ញុំ move វាមិនថាខ្ញុំ move វាខ្ញុំ move វាខ្ញុំដាក់នេះអត់ថាខ្ញុំ move វាដាក់នេះអូខេបាននេះ move វាដាក់នេះខ្ញុំគាត់คลิกលើវាខ្ញុំអាចដូរអក្សរបានហើយយល់ទេបងប្អូនអរខ្ញុំចង់យកវាហើយខ្ញុំដូរដាក់អក្សរ B វិញដាក់អក្សរ B ខ្ញុំគ្រាន់តែអូខេមកពីមកអក្សរ B មកយើងចាំបាច់បាយថិចម្ដងទៀតក្នុងញ៉ៃញ៉ៃទេអាហ្នឹងរបៀបយើងធ្វើបែបហ្នឹងងាយស្រួល
bắt đầu hỏi dương thua bắt đầu hỏi dương trong là việc dương trong là việc còn là clip tôi biết mình lột ra hỏi mà anh ấy clip về toàn ba này để vô toàn blog à thì họ tha nhưng sẽ anh ấy đã về trong cái đá xem sao thì họ nhưng đã về trong cái đá ok khởi bài lần à thì họ nói trong nhưng đời thơ mày tiệt à thì họ bài đang hỏi này à lấy nhưng blog về nhưng blog về nhưng click tôi biết là ai nhưng vay tiền thả sọ bí do bị thập lọc và lọc hai bọn tao một tiết nhưng thử đặt chim mua bìa nhưng đặt chim mua bài mệt ở thao thay nhưng đặt chim mua đặt tao một dùng khá là ở vậy để dân chàng nữa nhưng đặt tha ở sọc bi nhưng tới hay nhưng select object nhưng vô lại nè thao nhưng vô trong cái lại na của bán này dùng khá là ở dân chàng à còn này đó nhưng vô trong lại đi nhưng vô trong lại đó hay nhưng select color object hay nhưng select color bìa hay nhưng enter enter nhưng vô bìa thật ok vì thành chân vào bài mệt đó bởi vì chân bài nắng nhưng do bị ok mà thì cả sạch chắc bởi nhưng do bị thảo ok vì lần luôn là sọ ae chẳng màu ấy trong ngôi thằng mà chúng click lưu pi đó nhưng đâu là sọ chứ nhưng đâu là sọ nhưng con nó vay biệt thả sọ bi đấy được rồi nhưng vay biệt thả sọ e đấy hay nhưng do bị thảo ok vì luôn màu ấy nhé mình chắc ca bỏ lọc bài nắng nên nghĩ xưa sẽ mẹp dường à thôi nhưng lúc đi chào nhưng lúc đi chào nhưng lúc đi chào à nhưng lúc đi chào này mấy nhưng lọc với hao vậy lúc đi chào là mà thó nhưng lúc đi chào hai vậy này mà thó nhưng lúc đi chào họ bảo dân lúc đi chào nhưng trong bậc cả ạ thì họ trong bậc cả ạ đạn này đi đạn đi đạn đi trên tớ a b c cái mùi pi bay buồn cái bảo dân mình phố bay băng tế dân cu là đài thôi bảo dân cu hai dân copy vi hai dân lại thích lại ấy tiếp như vậy mà thằng chấm nhưng lúc đi chào hai vậy dân block với hai mình hai ấy mình lấy dân comment pi tha so y chắc là so y nó còn là so y inter và tao biết viên chân nó bài mình hai bóng ôn vô nè, mấy nhóm bật lọc là sọ e muối, hay là sọ bi muối lớn nhóm vô là sọ e vô phờ lớn nhóm vô là sọ, lớn nhóm vô là sọ bi vô phờ, mấy nhóm bật là bí, nhóm vô là bi vô phờ mình chắc nhóm còn là ok mà vì lột màu nè, khá nhé, vì lột màu ở thơ nhóm trong ba ạc lại nè, ở thơ ta lại đi nhóm vô vi nè, lại nè, ở thơ nhóm vô lại nè, lại nè, nhóm vô vi là sọ e kia, sọ hờ, sọ e chắc chắc, lớn nhóm lại nè, ở thơ nhóm vô vi là sọ e cái này nhưng click vô vi hát vì anh như vậy sò cái này nhưng trong bậc cả sò ấy nhưng giờ sò ấy thì họ sò ấy hát nhưng còn lại ok vì luôn mà thì nghe sâu rồi mẹ biết mình tên mà ông biết bà đi nhớ lấy bằng bầu nhưng trong ban vì sò ấy cái này nè à thì họ nhưng trong ban vì sò ấy mình chắc vì nghe sâu nè mẹ gì đông tức vì ăn hạt sẹp luôn dương này họ và tao mới tiếp mà ta khá nhưng trong ban vì sò bì ăn bà đi nhưng còn là copy co copy hai nhưng click tới lơ viên đi click tới chậm nạch nhưng môi máu click chậm nạch viên nó mối nhưng con tài cho khi em bấy hay như click tới lơ đi hay nhưng cho cái tay trong này đi mùi ok hà lên trong băng lại đi tiệt thật hai trong băng lại đi tiệt lại đi tiệt nhưng click tới lơ viên trong cái trong băng lại đi tiệt hay nhưng đau trong cái viên nghi xua nhưng trong giờ ăn viên bà bà tế nhưng thua viên tầm đo mà đo này chứ click tới lơ viên ok hai những click tới lượt lại đi ok và to mới tiệt nhưng mà bài đăng hai những cô thơ bài mới tiệt dương click tới lượt sau những click tới vip đó mới lột màu này hay cả lại những đồ về sau đã sau bí nhưng ok ok và to mới tiệt dương lại đi dương click tới lượt vip đó vì tránh mắt những do việc sau xí ok lại đi nhưng do việc sau đi hoặc là sau đi ok cái này dùng vô để xóa ý xóa ý ok thì cả xóa hoặc là f hãy dùng vô xóa f ai xóa ok nói chứ nghĩ sử dụng nhưng mà cái này tầm mà đo này dùng vô bị bà bàn là hồn như lấy bằng bộ chắc anh mình bảo mã đi và tao mới tiếp nhưng trong cái đặt hàng khổ nhưng còn là copy đặt áo nắng hay copy đặt áo nắng ok hay và tao mới tiếp nhóm vô bị thật co copy nhưng con tay click từ lơ chuyển đặt như mối hay nhầm tiên bây giờ mà prà chỉ nói nhẹ nhầm giờ mà prà đã lại ni mồm ok hay nhầm giờ bị đạn nào tiên giờ bị đạn gì tiệt ok sửa đấy nhưng chẳng nhưng mà chăm copy nhưng thơ bây giờ sang nhà mình nhưng thơ tầm đó ba này ok lớn nhầm thở ca copy nên mà đón tiệt là mới giờ mà đặt hàng đi nhưng chẳng nhầm còn là co giờ mà prà nhưng co giờ mà prà nhưng click tới lên chỉ nói nhắn hay nhưng click tới lên đi mà nhưng vô mà đặt đi mồm ok khen nhé quý sư mẹ dương khen nhé mình chẳng
grid line mà giống pi a b c d e f miên tàu ấy hả? Pi pi a tập e tờ pi a tập b mà nó còn pi b mà c mà nó cứ bốn con hẻm rồi pi c mà d mà nó cứ mấy con vậy hơi cho pi d mà f pi d mà e pi d mà f miên mà nghĩ luôn mà giờ mình tên ok rồi lấy những trong copy này mình tiện copy a này mình đong tiện copy này nhưng co copy với tầm môi ba này hãy nhưng vô về mặt đạn nhưng vô về mặt đạn lại nè hãy vô bị đặt lại đi ok vô đặt lại đi ok nhưng vô bị đặt lại đi hãy và tao mới tiếp nhưng click từ lưu viết nhưng click từ viết đi đó nhưng dọc nhưng chạy lịch mùi mình chẳng cái lịch lại nó cứ lịch mùi vô lên bằng bọn lịch mùi hoặc là và tao mới tiếp trong copy với tiền trong copy với lại từ lờ trong copy viết nhưng chạy lại đi hãy nhầm tiền nhưng mà ok em tiền vì hãy em đặt lại đi đặt trên này cái này nhá ta vẫn cho cái đặt trên này cái này tại sao đây nhưng thua bài tăng tốc vì nghi sửa hai viên lươn lươn sẽ mẹ dương điện viên là ha để quần dương hai nghi sửa thua tiệt ai mẹ bảo bà tế hai dương vật chẩm bạch cụ được đại là đại này nhưng còn là pra bài tăng nhưng còn là pra bài tăng tức chỉ ca sạch nhưng chẳng nhưng click tới lên tăng tức hay còn là do viên mà đã nhưng đau lên cho nó nâng giờ hai chúng ta lên cho nó nâng hết do họ đặt click nâng bàn mà đấy thế bọn con nghĩ xưa đấy vì on bên phải bạn nhẹ dơ này còn là những thơ nằm đó nhưng do viên mà phải hậu hay những click lơ viết nhưng đâu mà anh chơi lịch pì ok nhưng click lơ viết anh chơi lịch bảy ok hay những click lơ viết chơi lịch buồn từ nhưng thơ bài nâng không chụm núi không ca cu bà dương dương mình chụm bài cu là đo là đại đấy bà dương mình thơ bài băng tế dương thơ tật đại nó cứ xăm nha mà trong ngày thay dương cu về mà sai dương copy dương lại thất trở lại ấy tiết pi và bạc nhạc luôn dương à nắng cứ chia đặc biệt này tích nick tích tuổi pi nhóm pi nhóm chia sai đại tế nhưng còn để chia thì sai đại tế còn thay nhóm sai chưa yêu tới nhóm chạy bằng tích tuổi bắt đầu trong này đang lại bằng ổn hai bằng ổn vô từ hạt bằng thay bằng sai chưa bằng thay tới bằng ổn bằng xoay vô bằng miên trở lại lò cho nhóm tiền ok lấy nhóm SEO như copy nhóm copy hết nhóm click từ lâu bia hay nhóm cho bia màu cục nhóm cho bia màu ok còn lại đi mình bị chụp ok nhóm click từ lâu bia nhóm để chân tới hay nhóm SEO nhóm SEO bia máu nhóm copy vào đây này nhóm copy nhóm click từ lâu ní nhóm cho bia mặt đạn màu nhóm cho bia mặt đạn là lơ đi tới nhóm cho bia mặt đạn lên đi tiệt ok cái này nè ok nhưng cho mình tạo lên đi ok và tao mới tiếp trong copy tiếp nhưng trong copy nếu mình đặt chấm hiệu này mình chứ nhưng con được select từ lâu biết nhưng vô vị thằng co với nhóm click từ lâu biết và đó mới nhóm tiên mình đặt hàng này nhờ ok chẳng ca bằng ca ạ credit line cứ dùng thua bài lần đầm bay chùm núi không ca cu và dương lại bàn lớn ở vì là ha dù rôm tới dương mình ai cu mà đong môi cho mình ai copy mà đong môi tê dương tơ tài riêng thua bạch nắng dương à vậy đại thay mới dương bật lọt vì đã tư tập bây dương thở ca vô một phở cứ dương vô vì một phở mòn là ngay à con trai sao mà video mới ní nhưng mình tập năng test nhập bong bóng mỗi bên tiết bong bóng chui like cho năng subscribe này bọn nhóm đồng bây chia ca lên tập chất hai bằng miên cho mày lo bong bóng ai rồi comment hay rồi có comment khang khổng bàn và con trang xin bạp bông bông đại tay tay châu mọc mơ vịt ông ấy đi và con trang bye bye.